Nō te ngahuru tau 90 i tīmata ai a Sita Emery i ngā waiata tuawhenua ki mua i te aroaro o te hārakerake. He maha ngā taonga me ngā tohu kua riro i a ia mai i taua wā rā, ā, ahakoa e 80 ōna tau ināianei, kātahi tonu nei ia ka tito me te whakaputa i tana kōpae waiata tuatahi. Te Atua tapu o ngā tapu. He korokoro tūī mā e nēnē ana ki te taringa whakarongo. Ko tēnei o ngā waiata whakahirahira, arā kua tāpaehia e te whaea nei ki runga i tana kōpae pūoro tuatahi, Richer Than I. Te Atua. He maha ngā taonga kua wikitōria a Sita, engari hei tāna, e kore he mahi whakaharakoa atu i tua atu i tērā i te waiata mai te ngākau, me te whakakorikori anō i te tinana hei whakaohooho i te wairua me te hinengaro. I just want to move and groove, you know, and use to stop the losing. He Īniana te taha o Sita ki tana pāpā. Kua roa 13 tau a ia e whakataetae ana. Our Geyserland Country Music Club are going to sort of give me a little bit of recognition and I'm going to be the guest artist on Sunday at club at the RSA at 1 o'clock. Te mea e kore e warewarehia e ia, arā ko ngā akonga mai tōna ake whaea a Ārani Fraser. And you have to be passionate about the singing and like our mum had a beautiful voice, she was soprano and was taught at Queen Victoria College. Hai tāna anō ka waiata haere tonu ia mō ake tonu. Like I say, if I keep within my heart a green branch, a bird will sing. Do they ever go to a dead branch and sing? So I've got to keep that branch green. I mate nei. Nā reira e whai kia kaha tonu te waiata, he korokoro tūī nō te wao nui a Tāne. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere. I mate nei a Ihu e, te Kingi nui.